Oway, giyanan, awan, an iyo di pkhailay. An iyo di mantay, ana. Di niyo di pamatiyan so manga komento. Ilay ako niyo ka miyathay tano manga mbabaratmowa, sabap dn ko manga takasan a di ta makokontrol a giyangkoto a kowan, di manggolawla. Igira kowan a pkhabisita na di ta makapag-study. Di ta pka-review piyapiya, na di ta pkarawbat a ta'lim a da ta makakowan, da ta makalkat sa kitab. Na delikado. Da ta roo pman o kan-driver sa plane. Ha? Opama so di driver sa plane na da pn nakalimo gawii na delikado. Madidiyo ba skaniyan bo i khatambling a da problema. Giyangkoto a miyakadakdakl i kowan, miyakadakdakl i opama na pasahero. Oway. So opama na kan-driver sa plane, datar opama na manga pilot. Na di na khapakay a di pparaktisan. Kailangan na opama na so pndriver on na miyatalitali niyan a giyangkoto opama na langowan o makaogit-ogit ko kan-driver sa plane. Oway. Na sobra on a giyangkaya agama. Kailangan na matalitali nga dn. Na madidiyo ba ska bo i kharibat ka. Giyoto i igira kowan a di tano pkhakowan a giyangkoto a oras tano. Na insha Allah na importante na, o. San sa kapkhaparomani san na pmbgan ko skano sa logar na pmbgi ko niyo mambo sa logar igira da ko makagaga dapat iyo. Ari besar o. Miyati a kiyapaglibi besar na o. Miyakasaolan, miyakadowa olan. Da pman do, miyakalabi saolan. Oway na, tomiyanda on. Tomiyanda on a kiyapanagontaman ini sangkoto a kalbk iyan. Allahu Akbar, ilaan tano o Allah. Na otoron tano niyan. Poon tano. Insha Allah. Bismillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'du. Salamullahi alaikum warahmatuhu wabarakatuh. Paganay ron na pnalamatan tano so Allah. Sabap ko manga limo iyan rktano, sabap ko gagaw niyan, rahmat iyan rktano. Na pkhaparoli tano a giyangkoto a mapiya. Nago pkalidas tano sa giyangkoto a manga rarata. Di tano dn maparoli a giyangkoto a opama na tanggadn tano sa ginawa tano a di tano dn maparoli nago di tano dn mapmbagian a giyangkoto a mapiya inonta na sa idin o Allah nago kabaya o Allah. Ka maoto mambo a kailangan a matanggad tano sa ginawa tano a di tano dn makalidas sii ko opama na manga awid a akal tano, pimbarang opama na manga awid a akal sa giyangkaya doniya, pimbarang a manga raragn sa giyangkaya doniya. Kapakay ba niyo pkhailay ka katmbangan oron. Giyoto, ndodan tano a giyangkoto a kowan, topic tano. Aya topic tano imanto na makapantag sa giyangkoto a kufr. Kailangan a kaliwanagan tano pipiya. Sa di tano pn kapasad a giyangkoto a 10, di tano di pamagosayn, opama na ikakapiri. Na liwanagan tano, bgan tano pasis sa opama na rinayag, giyangkaya makapantag ko kufr. Aya maana i kufr, na giyoto so ikakapiri. Giyoto i opama na an kasaboti sa maliwanag, na aya ptharoon a kufr, na dosa a ikakapiri. O. Ha? Giya giyangkaya pkhailay niyo sii, ba so miyatagalog a giyangkaya kinisoratn akn on ka para so di sabot sa Mranaw, na ba kalokalo na, oway. Aya ptharoon a kufr na giyoto so kawalan ng pananampalataya, giyangkoto so opama na kada o paratiyaya. Kada o paratiyaya. Kawalan ng pananampalataya, o kaya kabaligtaran ng Islam. Opama ka so Islam, na opama na piyaratiyaya nga so Allah, opama ka so paratiyaya, iman, na giyoto so kaparatiyaya nga ko Allah, na aya klidang ka oto, opama ka klidn oto, na giyoto i kufr. Opama na kakakapiri. Kawalan ng pananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i kufr. Siyabot tano giyangkaya topic tano, kufr. Okay. Sa rk aya sabotan tano giyangkaya ptharoon a kufr. Giyoto so ikakapiri. So kufr, Ha? So kufr na mababagi anan sa dowa ka klasi. O. Ha? Mababagi sa dowa ka klasi. Kufr akbar, aya paganay ka klasi na kufr akbar. Aya maana kufr akbar na mala a kufr. Mala a, malaking kawalan ng pananampalataya. Pamana mala. Datar opama o shirk. So shirk, kapanakoto na mababagi mambo sa dowa. Adn a shirk akbar, adn mambo a shirk asghar. Aya ptharoon a shirk akbar na mala a kapanakoto, giyangkoto a, aya, na ikadowa na shirk asghar. Aya ptharoon a shirk asghar na maito a kapanakoto. Tonaa i midaan oto? Na madakl a midaan a giyangkoto a dowa. Na maloy tano ron sa isa. Aya midaan oto, isa a kamidaan iyan a giyangkoto a dowa, na so shirk akbar, na giyoto so kapanakoto a mala a opama na ikakapir o taw. Sa pd sa nggolawla roo, sa manakoto, nggolawla sa giyangkai a mala a kapanakoto, na ipkaliyo niyan sa Islam, agama Islam. Ikakapir iyan oto. Aya datar iyan na giyangkoto a opama na kapangatao, kapangimnar ko opama na manga shaytan, di kapangonotan ko manga shaytan. Ko opama na di kasosoat o Allah, manga ibarat oto. Na kapanakoto oto a mala a ipkaliyo o taw ko agama Islam. Ikadowa na shirk asghar. Aya ptharoon a shirk asghar na maito a kapanakoto. Kna ba kagiya maito a kapanakoto na ba maito a dosa, kna ba. Maito a kapanakoto. Aya maana niyan na giyangkoto a paganay na ipkaliyo niyan ko opama na Islam, na giyangkai ikadowa a shirk asghar na kapanakoto, ogaid na kna ba niyan ipkaliyo ko Islam. Aya ibarat iyan na kapakiilaylayin. Riya. Ha? Ibarat na di simbayang so taw, pakawatan tano ron o Allah, lidasn tano ron o Allah, odi na di mamatay sa Qur'an. Na aya niyat iyan na niyan pkiilay o manga taw a skaniyan na mapiya i kasimbayang. Odi na di mamatay sa Qur'an, aya niyat iyan na, aya makaala ko niyat iyan na giyangkoto a, an pkneg a giyangkoto a kapiya niyan i lago. Na kapanakoto oto a di ipkaliyo o Muslim ko opama na Islam, agama Islam. Siyabot tano. Na datar mambo giyangkai kufr, giyangkai aya opama na kakakapiri. Aya maana niyan na madodowa ka klasi. Adn a kufr akbar, nago adn a kufr, tonaa? Asghar, oto. Bnar. Na ba Ash'ari. Asghar. O. Kufr akbar, mala a opama na kakakapiri, ago kufr asghar, aya maana niyan na maito a kakakapiri. Giyangkai a opama na kambidaan iran, isa a kambidaan iran, na datar mambo giyangkoto a sabaad ko kambidaan o shirk akbar ago shirk asghar. Aya maana niyan na giyangkai kufr akbar, na ikakapiri ini a mala, a opama ka manggolawla o taw, pakawatan tano ron o Allah, na ikakapir iyan. Siyabot tano. Giyangkai opama na ikadowa ka klasi a kufr, na maito ini a kufr, aya maana niyan na kufr skaniyan ka ikakapiri, ogaid na da makaoma sa giyangkoto a level a miyaoma giyangkai kufr akbar. Aya maana niyan, da miyaoma sa, da makaraot sa giyangkoto a level a ipkaliyo o taw sii ko agama Islam. Ha? Giyai na kufr skaniyan, ikakapiri, ikakapir o taw, giyai na kufr skaniyan, bitowan skaniyan sa kufr, ogaid na da makaoma sa level a giyangkoto opama na, da makaoma sa level a ikakapir o taw. Ogaid na pd skaniyan ko manga ala a dosa. Na di tano na maptapik imanto ka di so di tano pn mapasad. O. Kiyasabotan tano a giyangkoto a dowa ka klasi. Na aya pmagosayn tano imanto na giyangkaya paganay a klasi a kufr, a giyoto so kufr akbar, aya opama na ipkaliyo dn o taw ko agama Islam. Opama na mapnd na di alangalang opama na manga dosa. O, siyabot tano. Dowa ka klasi. Na tonaa on i kufr akbar? Ha, an tano kasaboti na mala ini a opama na ikakapiri a ipkaliyo o taw sii ko agama Islam. Na batiyan tano a da na giyangkai sabaad ko meaning iyan, giyangkai meaning iyan. Ito ay ang kawalan ng pananampalataya, paniniwala kay Allah at sa mga sugo. Ha? Kawalan ng pananampalataya, paniniwala kay Allah at sa mga sugo, pinasinungalingan man ito o hindi. Aya maana niyan, manga pagariya, na giyangkaya kufr akbar, mala a opama na ikakapiri, na giya i so opama na kada i opama na Paratiyaya, pangimbenar ko Allah ago so manga sogo. Ha? Lagid antaa ka opama na piyakapamokeg iyan so Allah ago so manga sogo, antaa ka da niyan pakapamokega. Kagiya aden a manga taw na da iran paratiyaya so Allah, da iran paratiyaya so manga sogo, na sarta a piyakapamokeg iran pen so Allah. Piyakapamokeg iran pen so Allah, nago so manga sogo, alayhimus salatu wassalam. Na aden man a manga taw a da iran paratiyaya so Allah, ago da iran paratiyaya so manga sogo. Ha? Na ogaid na da iran pakapamokega. Apiya da iran pakapamokega so Allah, nago so manga sogo, na sabap ko da iran on kaparatiyaya, na di pen oto katarima. Ikakapir i den oto ka da niyan paratiyaya. O. Siyabot tano. Malagid antaa ka piyakapamokeg iyan siran, antaa ka da niyan siran pakapamokega. At ang hatol nito ay nagpapalabas mula sa pananampalatayang Islam. Nago aya kokoman ai na ipekaliyo o taw sa agama Islam. Opama na keda sekaniyan ko, opama na kiitong iyan ko manga Muslim. Ha, apiya ini di niyan di katero sa ginawa niyan i Muslim ako. So Allah na sekaniyan i kokomon. O, sekaniyan i kokomon. Ha? Apiya ini kapodi tano ko ginawa tano na so bo so Allah i matao rekitano. Opama na di na makapegma. Di na mapegma o taw sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay may limang uri. Siyabot tano a giyangkai meaning iyan. Siyempre, di tano aya kowan, keampelan, di pekaampela so opama na kapagosay tano ron, paganay ron na, ha? Paganay ron na sabap ko kakokorang o sowa. O, ago so opama na kaongangan ta i kapamagosay. Na insha Allah, insha Allah sasarigan aken so sabot iyo. Insha Allah na aden a sabot niyo ron, insha Allah. A manga lelebod bo aya. O, insha Allah. Paganay ron, ha? Limang uri, paganay sa giyangkai lima ka klasi a mala a opama na ikakapiri. A inaloy o manga ulama tano na so tig iran na kufru at-takdhib. Kufru at-takdhib. Aya maana kufru at-takdhib na giyanan so ang kufr sa pamamagitan ng pagpapasinungaling. Ha? Giyoto so opama na kakakapiri a nggolalan ko di kapakapamokega. Ha? Di kapakapamokega ko Allah, di kapakapamokega ko manga rasul. Ha? Takdhib. Aya maana takdhib na so di nga di pakapamokegen so taw. O. Kufru takdhib, ang kufr sa pamamagitan ng pagpapasinungaling. Kakakapiri a nggolalan ko opama na di niyan di kapakapamokega ko Allah, di niyan di kapakapamokega ko makatero o Allah sii ko manga ayat o Allah, di niyan di kapakapamokega ko manga katero o Nabi sallallahu alaihi wasallam, opama na iyasigosigorado a giyangkoto opama na kabebenar o katero iyan, di niyan di kapakapamokega ko manga nabi o Allah subhanahu wa ta'ala. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa man adhlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiban aw kadhdhaba bil haqqi lamma ja'ahu, alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin." Na ba aden pen a tig o Allah a makalawan ko kadarwakaan o taw. Aya maana niyan na piyakapambokeg iyan so Allah. Ha? Piyakapambokeg iyan so Allah subhanahu wa ta'ala, nago miyakatalingoma ron so benar, aya maana so Qur'an. So agama o Allah, katero o Allah, miyakatalingoma ron so benar, na da niyan oto paratiyaya ka ba niyan piyakapamokeg. Alaysa fi jahannama mathwal lil kafirin. Hindi bagat ang impyerno ay hantungan ng mga kafir? Allahu Akbar. Samanoto na piyakatanasaya o Allah. Kafir a giyangkoto a manga taw, opama na di iran di pakapamokegen so Allah. Opama na peniskasen tano saya. Piyakatanad o Allah, kafir. Piyakaoriyan iyan on, opama na bedi so opama na mapembaloy kebolosan, opama na manga taw a manga kafir na so naraka o Allah subhanahu wa ta'ala. Alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin. Na giyoto. Miyakalala dn oto a dalil sa opama na di kapakapamokhaga ko Allah. Na pd ko opama na ikakapiri a galbk. O. Ikadowa, kufru al-iba'ah wal istikbari ma'a tasdiq. Okay? Aya maana niyan, ang kufr sa pamamagitan ng pagtangging sumunod at pagmamalaki sa kabila ng pagpapatotoo. Okay? Ang kufr, kawalan ng pananampalataya sa pamamagitan ng pagtangging sumunod at pagmamalaki sa kabila ng pagpapatotoo. Oway. Aya maana niyan, na giyoto so opama na ikakapiri a nggolalan ko opama na ka-deny, ka-refuse. Aya maana refused. Mapasang a giyangkaya da ka Mranaw e. Ha? Opama na kataplisan iyan a, o. Opama na ka-refuse iyan ko kapangongolotan iyan. Ha? Kaongkir iyan. Kaongkir iyan ko opama na kapangongolotan iyan. Ha? At pagmamalaki. Na sarta a opama na ino oto da pangongonotan kagiya sabap ko kibr. Allahu Akbar. Giyangkaya kibr na giya ini ipetaytay o taw. Giyangkaya pride iyan a. Apiya opama na katawan iyan a bnar na sabap ko kibr iyan. Madakl anan. Example iyan a giyangkaya manga pastor, manga pari, mataan ko Allah ka madakl kiran so katawan iran a aya bnar na so Islam. Na aya bo a di ran on katarima na sabap sa kibr. Ha, miyakalabi 20 ragon a tig iyan. Miyakalabi 10 ragon a kiyapmisyonary akn na oriyan iyan na sold ako sa Islam. Ha? Misyonary ako, tig iyan na. Pamakasold ako sa Islam na sii ako sa babababa. Ba so posisyon akn sa giyangkaya opama na kababaloy akn a bishop na maposisyon akn sa Islam, di, giyoto kibr. Ha? Ma'a tasdiq. Minsan pn opama na pangingimbnaran iyan oto. Pangingimbnaran iyan na bnar, na ogaid na sabap ko opama na kibr a pride, na giyoto i da niyan on kapangongonoti. Siyabot. Ay paganpaganay a miyakasonat sii. Ay na paganpaganay opama na miyakanggalbk sii na so Iblis. Tonaa i katharo o Allah? Katharo o Allah makapantag ko Iblis, la'natullahi alayh. Ha? Pitharo o Allah, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Ha? Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang banal na Qur'an, "Nang sinabi namin sa mga anghel na magpatirapa kay Adam." Magpatirapa kay Adam. Kasi nung likhain ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yung amahan natin, ama natin na si Adam alayhis salam, sinabi niya sa mga anghel, kasama na roon si Iblis, na sila ay magpugay, magpatirapa kay Adam alayhis salam. At hindi ito pagpapatirapa na pagsamba. Hindi ito pagpapatirapa na pagsamba. Bilang pagpugay lamang at pagrespeto kay Adam alayhis salam. Ha? At isa pa, yun ay pagsubok sa kanila ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Kung kaya nilang gawin na magsujud doon sa mababang nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi yung mga malaika, nilikha yan ng Allah mula sa liwanag. At ang mga Iblis, ang Satanas ay nilikha yan ng Allah mula sa apoy. Samantalang ang tao ay nilikha lamang mula sa alikabok, mula sa lupa. Kaya ito, sinasabi sa atin ng Allah yung kwento patungkol sa kanila. At lahat sila, fasajadal malaika, at lahat sila ay nagpatirapa, illa Iblis, maliban kay Iblis. Ha? Maliban kay Iblis. Maliban kay Satanas na tumanggi at nagmalaki, at mula noon ay naging kabilang sa mga kafirin. Allahu Akbar. Tomanggi siya, ano yung sinabi ni Iblis? Antonaa i pitharo o Iblis? Ha? Ya Allah, parang nagkakamali ka ata. Ha? Parang ganito yung sabi ni. Nilikha mo yan mula sa alikabok, samantalang ako, nilikha mo ako mula sa apoy. Paano mo ako pag-uutusan na magpatirpa diyan sa taong iyan, diyan sa nilikha mong iyan, na ako ay mas mataas kaysa sa kanya? Allahu Akbar. Ano yung pumigil sa kanya para sumunod kay Allah? Ano yung pumigil sa kanya? Hindi ba siya naniwala? Ha? Hindi. Naniniwala siya na yun ay pag-uutos sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subalit nang dahil sa pride, dahil sa kibr, dahil sa pagmamalaki, dahil sa pagmamataas ni Satanas, hindi niya nagawang sumunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mas pinili pa niya, ha, na isalikway siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Mas pinili pa yun ni Iblis kaysa sumujud siya kay Adam alayhis salam. Giyoto. Paman na aya sabap a da niyan kapangonoti, kakakapiri, makanggolalan ko da niyan kapangonoti ko sogoan. Sabap ko kibr. Sabap ko paman a kibr. Ha? Minsan pn paparatiyayaan iyan. So Iblis. So Iblis na apiya da skaniyan pangongonotan ko Allah, na paparatiyayaan iyan so Allah. Paparatiyayaan iyan a giyangkoto a katotohan o Allah. Paparatiyayaan a giyangkoto a katotohan o Allah. Ino, isa anan a dalil sa mataan-mataan a so kapaparatiyaya o taw ko katotohan o Allah, a roo niyan bo tataman na di oto pkaampl. Di oto pkaampl. Opama na da a simba ron, da a kapangongonotan ko sogoan o Allah, di oto pkaampl. Giyangkoto bo a opama na paratiyaya a sii bo tatamanan ko opama na kapaparatiyaya ko katotohan o Allah na di oto pkaampl. Ka opama ka pkaampl oto, na di miyakaampl so paratiyaya o Iblis. So Iblis na apiya niyan pn siyopak so Allah na igira di sisapa na sii skaniyan di sisapa ko kala o Allah. Sii ko bgr o Allah. Bi'izzatika wa jalalika. Ha? Psapa ako sii ko bgr ka go daradat ka, ya Allah. Ka ndadagn akn dn so manga oripn ka. Giyoto. Aya shahid roo na misapa so Iblis ko bgr o Allah subhanahu wa ta'ala. Apiya pn opama na da skaniyan pangongonotan, na misapa so Iblis ko bgr o Allah subhanahu wa ta'ala. Samanoto, na paparatiyayaan iyan a giyangkoto a katotohan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na da on oto makanggay a gona a giyangkoto a kapaparatiyayaan iyan ko katotohan o Allah, kagiya da skaniyan pangongonotan ko sogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka maoto mambo so Mranaw a sii niyan bo tatamann, tabiya. So Mranaw, miyanolosolo a Mranaw a sii niyan bo tatamann so paratiyaya niyan ko kapangimbnar iyan, antaa i Tohan ka? So Allah. Ha? So Allah i Tohan. Na ogaid na so galbk iyan na gowagowai niyan, na galbk gowagowai a kafir. Ha? Di pzambayang, di powasa. Na ba di pkagaga, na di pnay haji. Ha? Maawat skaniyan ko manga Muslim. Anda man i kaptharoa ngka roo sa kowan? Opama na Muslim skaniyan. Na datar oto. So Iblis, a opama na biyogaw o Allah ko sorga, na aya sabap a da niyan kapangonotan, aya sabap a kiyakafir iyan, na sabap ko opama na da niyan kapangonotan ko kabaya o Allah, a sabap ko kibr. Giya i pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya pandapat ka ya Rasulullah, tig o manga sahaba, sii ko taw a opama na di niyan di piyapiya na giyangkoto a opama na di niyan di kandiditaran. Di skaniyan di totano sa piyapiya, opama na di niyan di piyapiya na giyangkoto a kandiditaran iyan. Para mapiya kapkhailaya on, ino, ba oto khitong sa kibr? Kna ba, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka aya ptharoon a kibr na giyoto so batarul haqq. Ha? Giyoto a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam so taw, so opama na so di kapangongonotani ko opama na bnar. Di kapangongonotan o taw ko bnar. Giyoto i ptharoon a kibr. Nago giyangkoto opama na kapakaitoan iyan, ha? Kapakaitoan iyan ko manga taw. Giyanan i ptharoon a kibr. Ino miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr." Di dn a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, pkasold ko sorga so taw a kapapadalman so poso iyan sa isa bo a indangat i kapakibr. Allahu Akbar. Pandapat tano. Opama ka ba timbang a giyangkai a kibr tano na gagay 1 ka kilo. Rilaan tano o Allah. Ino miyaaloy, ay pkasold tano sa sorga na so limo o Allah. Ka opama ka ba pmagitonga so simba tano, di pkaamplaki. Ay ko ron pagonaona na so oman akn, di pkaampl. Iya simbayang ka pn a bobokl ngka. Ha? Simbayang ka na kapamagitong. So di nga katosan na sii nga pkatosan sa sold a sambayang. Na miyakarelate ka on. Mammbgay ka pn na, o da bo ki si Alima, o da bo ki si Shermana. Ha? Ito so katharo o Allah. Simbayang siran pn a tig o Allah na kibobokln na sisadka siran pn a magogowad siran. Di man i kapagapas. Ha? So sorga o Allah subhanahu wa ta'ala, mapapadalm on so manga midadari, manga midadari bo na miyakaampl. Allahu Akbar. Midadari bo giya na miyakaampl. Mapapadalm on so manga lawas a ig. A mbarang-mbarang i taam. Mbarang-mbarang a klasi a manga lawas a ig. Na ba datar a giyangkai a lawas a ig tano sii a ptitiyan. Matatago on so manga protas. Matatago on so langowan o pkhababayaan o manosiya. Miyaaloy a so sorga na opama ka makagdam on so taw sa isa bo ka seconds, opama na awid akal na di oto maptharo a sorga. Manga pagari a, aya kiyatito taman a o awid akal na dn i kapakasakat o sabala o ai tano ko pintoan o sorga o Allah. Giyoto so pitharo o isa ko manga morit ko manga goro niyan, "Ya Sheikh, mata raha?" Hay goro ami, na anda i kapagpoon o opama na kakadai rktano sa awid a akal. Kapkadk tano, anda i opama na, anda i kapkadk tano. Kailan tayo makakapagpapahinga? Hay bo inismbag on a giyangkoto a goro, aya tig iyan a opama na kapagpoon, opama na kapakadk na misakat ka so sabala o ai ngka ko pintoan o sorga o Allah. Taman sa di on misakat na langon awid akal, ipoon imanto na langon awid akal. Mipoon imanto, taman sa opama na kabangkita sa giyangkaya doniya. Taman sa opama na di rktano pn kapakatalingoma o kapatay. Na awid akal. Na amay ko oyagn tano pman o Allah na awid akal. Ha? Giyangkoto a kapagoyaga rktano o Allah na miyaaloy a da dn a opama na soyaw. Da dn a soyaw man isa. Da a bangkala, da a nganin isa, da. Na di dn oto opama na mapmikir o man isa i pagilay skaniyan ko masosowa o pd iyan. Di niyan oto mapmikir ka sabap sa giyangkoto a awid a akal. Awid a akal iyan aya mapapadalm. Di ba miyakagdam tano, pkagdam tano sa awid a akal, opama na apiya i di rktano di kambitiyarai o pd tano na di ta kneg. Da ta roma, da ta sarili iyan. Na sobra on pn oto. Aya bo mapipikir o man isa na giyangkoto a kakokoma, kapngokom o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Makatalingoma, tig o Allah subhanahu wa ta'ala, so kapngokom o Allah. Na khapikir o manosiya so langowan o pinggalbk iyan sa giyangkaya doniya. A kha-review niyan. Do, gopoon rakn oto di irila o Allah, minitaman ako. Miyapasad ako. Giyoto. Taman sa opama na, apiya pn opama na, Miyakapas so amal iran. Na sii ko katitay iran sa sirat, awid a akal. Awid a akal ka adn a di pmakatitay sa sirat. Pngaolog siran sa apoy sa naraka. Sabaad opama na pmakatitay ka sa sirat, na datar o sa prak mata. Igira so manga taw na manga ala i amal, manga rarani ko Allah. Adn a sabaad opama na datar o kagaan o kilat. Adn a sabaad a datar o magda sa onta, adn man a sabaad na datar o plalakaw, plalawi, adn man a sabaad na ba dn pkadola sa giyangkoto a kaptitay niyan ko sirat. Adn man a sabaad na ino, makatitambit ka. Allahu Akbar. Adn man a sabaad na di makaptambit ka ka kaolog dn. Na mamakaripag siran roo, na pnayaw siran sa giyangkoto a pintoan o sorga. Na ba iran kapnggagaanan i sorga. Apiya pn opama na kiyakokoman siran dn, opama na miyakapas so amal iran. Na di iran kapnggagaanan a sorga. Taman sa makatalingoma so Nabi sallallahu alaihi wasallam, a skaniyan i totok sa giyangkoto a sorga. Na pagizaan skaniyan o manga malaikat, opama na mabantay sa giyangkoto a security guard, opama kowan sangkoto a pintoan o sorga. "Man anta? Antawaa ka?" Smbag so Nabi, "Sakn si Muhammad." Aya ptharoon o manga malaikat na nggolalan rka na inisogo rakn o Allah a kalk ka ko sorga. Na giyoto pn a makasorga siran. Na onaan pn oto, na di siran pmakasorga, di siran pasi pmakasold sa sorga, taman sa di siran makapririlai. Ka adn a opama na giyangkoto a pmakasorga, na adn a manga taw a kikaootang. Na di pkasold sa sorga, taman sa di niyan mapamangni a giyangkoto a miyaotang iyan ko pagari niyan. Otang, golalan sa pirak, antaa ka kapamaganta, kaotang. Piyamaganta ka si giraw, na otang ka on oto sa alongan a maori. Kilista. Piyamakaito ka si giraw, na bigan ka skaniyan sa investment. Bigan ka skaniyan sa kasorgaan. Kataw ko na ba nga miyatipo, takin o ba ka bigan ka skaniyan sa kasorgaan. So kapamaganta, giyanan i amal. Ha? Ha? Giyanan a kapamaganta na amal anan, odi na shay anan a mbalasan on o Allah subhanahu wa ta'ala so taw a da dn a dokaw. Na di nga pn katawan. Oway. Opama na igira kowan na di rka di mamaganta, na di nga dn katawan. Na biyalasan ka ron o Allah. Ino pn a lamat so taw a di mapamaganta o manga taw. Sa rka di niyan pkneg ka masakit osto igira pkneg ta. Sa rka manga di ta pkneg a di rkta di kapamaganta o manga taw. Alhamdulillah, ka pmbgantan iyan sa kasorgaan. Na di siran pkasold sa sorga taman sa di siran makasisikatai. Taman sa di siran makapririlai. Kagiya aya bo pkasold sa sorga, once a makasold so taw sa sorga, na da dn a opama na rata ginawa, da dn a ratm, da dn a rarangit a magagdam roo o taw ka miyapasapasad siran sa giyangkoto a liyo a pinto sorga. Mana isa na miririlai. Ka, giya mana rata ginawa, rarangit ko pagari ta a Muslim, na isa dn anan a kasiksaan. Wallahi, mataan-mataan ko Allah ka so rata ginawa, nago rarangit ko pagari ta a Muslim, na isa dn anan a kasiksaan. Paratiyaya kano. Ino di kasiksaan? Go pn adn a kadomotan ka, kararangitan ka, na so psongowan iyan a darpa na di ka on song ka matatago on. So pagokitan iyan na di ka on magokit ka matatago on. Opama ka maalong ka a mipmbalaka ka na piyaoda a songowan ka sa kowan a. Na tiyalikodan ka ka asar bo ka di ka mabalak na di nga makomos. Eh? Di kasiksaan. Na igira pn a kowan na di rka itorog, sabap bo ka sa giyangkoto a kapkhararangiti nga ki polan. Di kasiksaan. Na da anan sa sorga, manga pagariya. Giyanan na rata ginawa, kapkhagdam ta sa rata ginawa, selos, inggit, ratm, a giya mapimbarang a sakit o poso. Inggit, kapakasiig, kapakadengki, kapakatipo, ratm, rarangit, giyanan i manga sakit o poso. Na di rktano na pkhigdam o Allah subhanahu wa ta'ala sa sorga o Allah. Giya pman a isa a kapakapanagontaman tano manga pagariya, ko andamanaya i kapamakasorga tano. Kagiya bo, san bo piptoto o Allah so kapakadaya. San bo piptoto o Allah sa giyangkanan a sorga iyan so kapakadka. San bo piptoto o Allah giyangkoto a kada, oway, maana niyan na pimbarang a manga awid a akal. Sa giyangkai a doniya, taman sa matatago tano pn sa giyangkai a doniya. Matang ko Allah ka da a taw i pkhagiraw, manamar ako ka an ako makadka, manamar ako ka an ako di kharasay, manamar ako ka an ako mbaloy a mapiya, da ki. Ka adn pn a manga taw, manamanamar, kawasa na ba dn sa lbi-lbi a kiyatipowa ron o manga taw. Ba dn sa lbi-lbi a kiyabinasa niyan. Ka tipon skaniyan o manga taw. Siya kiyanan na mapakay a senaryo a magaan a kiyapakatamok iyan. Mapakay a report iyan ki Bato, minitaman. Giyanan a maana, gowani, da pn a mapiya rka olan. Na giyanan na kawasa ko ron na di giyanan. Na katanaa miyakatlo-tlo olan na ba dn miyabigla milyonaryo. Na malo niyo imbistigay ka pakamomasa nganan a kiyapakatamok iyan. Mbaloy ka pman a pobre na miya, ha? Miyasodi ka pman a taw. Ino di pkapirak siya kin, ino di koyag, ino di, ha? Ino di pkatamok ka mataman na sambayang, mataman na 3 days, mataman giraw man i. Da kiyakapakadka, matang ko Allah ka da kapakadka. Porong ka di ka porong, na kadadawayan ka dn sa giyangkai a doniya. Na importante manga pagariya, na so Allah subhanahu wa ta'ala, na di tano niyan kadawayan sii sa alongan a maori. Importante na so mapapadalm ko poso tano, so sikreto a manga amal tano na igira pkhailay o Allah subhanahu wa ta'ala na mapiya. Apiya pn opama na so mapapayag a amal tano na marata a kapkhailay ron o manga taw. Kagiya so manga taw na kna ba kiran matitimo so kapakasorga tano, kna ba kiran opama na matitimo so kapakanaraka tano. Sii bo na matitimo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na panagontamanan tano i andamanaya opama na masoat rktano so Allah subhanahu wa ta'ala. Sabap roo na itaros tano bo aya sii ko manga pd a oras. Wa hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa baraka wa sallama tasliman kathira. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.